Salut tout le monde, ici c'est Gavin de Startup Maurice et aujourd'hui on va parler de couleur, spécifiquement kouler pou zot biznes. Ena enn dialog ki dir première impression compte. Ek premie zafer ki zot bann customers pou trouve se kouler zot biznes. Donk, premie zafer zot bizin fer kan zot pe al swazir kouler zot biznes, se aktielman swazir kouler ki zot le. Ah, boukou dimoun pou dir, "Be Gavin, to kone, mo bizin kone ki mo biznes fer avan swazir kouler. Mo bizin kone ki bann filozofi ki ena par deryer di biznes pou konn kouler. Mo bizin konn boukou zafer, ki bann konpetiter zot kouler pou ete." Biensir, sa va vini an tan e lie. Me premie zafer zot bizin fer, zot inn kre enn biznes, zot ena enn vizion pou zot biznes, e kouler ki pou aproprie pou zot biznes, probableman zot ena dan zot latet. Alor, kifer mo dir swazir zot kouler? Kouler, li evok enn lemosion dan bann dimoun. E kouler ki zot ena, ki zot anvi portre par rapor ek zot biznes, se zot, zot pou konn plis ki ninport ki. E probableman, sa kouler ki zot pou swazir la pou bien adapte pou zot biznes. Me selman, ena bann règles du jeu des couleurs dan color theory, dan plizier bann zafer. E sa, se enn ti video bien sinp pou explik zot ki kouler zot bizin swazir. Alor, pou gagn sa premie latansion zot bann klian, pou gagn sa premie inpresion, ki pou dir, "Ah, mo anvi aste mo bann zafer kot sa dimoun la, mo anvi servi sa servis la." Sa kouler la, li rezonn dan latet dimoun la. Ek par rapor avek bann swa de kolori ki zot pou ena, se sa ki pou determinan. Alor, biensir, nou pou ena enn video lor branding, lor kouma swazir bann kouler pou zot brand, e kouma swazir zot logo osi. Nou pou ena enn ti video lor la. Me la, nou pe koz spesifikman les couleurs de zot biznes. Alor la, zot inn fini swazir zot kouler, se samem ki pou determinn sa angazman ki sa bann customers la pou ena anver zot. Samem pou determine eski mo pou al angaz mwa avek, kan mo pe dir angaze, eski mo pou al koz avek sa dimoun ki ena sa logo la, sa infrastriktir la, ek sa ond ki li pe vibe par rapor avek so bann kouler ou pa. La, zot inn fini swazir zot kouler, e la, apartir de la, zot bizin fer bann resers, konpran ki sa bann kouler la, li ve dir, ki li mean. Ena bann ti tips ki mo pou large ansou de la video, dan la deskripsion de YouTube e de Facebook. E sa bann deskriptif la, li bien minimal. Si zot anvi al fer plis resers, mo ankouraz zot pou al rod lor color theory, ki ve dir ki bann kouler ki ena e ki ve dir sa bann kouler la. Bon, nou pran lexanp de Startup Maurice ki servi lakouler zonn, zot trouv mwa, nwar e blans. Alor, premierman, mo pa ti swazir bann kouler la, mo ti anvi enn lot kolori, me selman kiksoz ki mo pe anvi portre, se mo pe ed zot pou demar zot biznes. Kouma enn dimoun ki plant enn lagrin dan later ek pe atann kiksoz zerme. Sa, se vizion de mwa par rapor a Startup Maurice. Ek sa vizion la, se pa zis sa, se mo ti anvi vinn enn otorite par rapor avek bann startup ki ena dan Maurice. E la, se le jaune, le noir e le blanc ki favorize. Kifer? Zonn portre loptimistik de la chose, very joyful, bien happy. Ek li portre osi le soley ki ed le plant a zerme, a grandir. Se seki mo fer. Se mo ed zot demar zot biznes e grandir. Ek le nwar, se pou portre enn fasilite ki mwa mo done dotorite par rapor a ed zot, empower zot pou grandir. E le blan, normalman, nou servi li boukou. Le blan signifi pirte, sinplisite, ena pa deryer de kiksoz. Alor, apre sa letap de trouve ki bann kouler ve dir, zot pran zot kouler, zot al dan le deskriptif, zot check zot kouler ki zot kontan met dan zot biznes ve dir. An trwaziem pozision, parey kouma mo fek dir pou Startup Maurice, zot bizin konn zot konpetiter, ki bann kouler zot pe servi. Dan sa lindistri ki zot ete la, ki sa bann kouler ki tou dimoun pe servi. Enn gran lexanp, se tou dimoun ki dan IT servi kouler ble. Tou dimoun ki dan corporate servi kouler ble. Se enn industry norm. Nou bizin konn tousala. Nou bizin pa tro diferansie nou par rapor a sa osi. Sa ve pa dir si li ble, sa ve dir mo bizin fer met ble parey. Sa ve zis dir ki zot bizin kone ki bann kouler, bann color palette ki bann konpetiter pe servi, e kifer zot pe servi sa bann kouler la. Parski dapre sa bann kouler la, petet bann dimoun pe kone zis an vwayan sa bann kouler la ki sa se enn konpagni ki zer les ressources humaines ou enn konpagni dan IT. E se par sa ki zot kone. Enn lexanp, le ver signifie souvan bann konpagni ki pe al fer bann zafer sustainable. Enn ti bonus, se osi prodwi ki determinn bann kouler kouma pou fer. Enn lexanp, si zot pe al fer lakrem kont lesoley. Sa lakrem la, normalman, zot pou trouve laplipar de zan itiliz zonn e blan, parfwa le ble enn tipe, si zot pe al lamer, se akoz zot pe portre enn sertenn anvironnman. E sa osi determinan par rapor avek zot brand. Alor, an dernie pozision, enn gran bonus pou vou. E Gavin, to pe dir mwa depi komansman, kouler, kouler, ki bann kouler pou swazir. E kot sa bann kouler la pou ete? Kot mo pou al met zot? Alor, sa se enn dernie ti zafer ki mo anvi koze. Alor, sa bann kouler la, parey kouma mwa, Startup Moris, mo ena le t-shirt, le polo shirt, avek le website ki mo servi bann kouler la lor la. Me se pa zis sa, zot kapav met li lor zot website, zot bann email, bann advertising ki zot fer, zot bann social media pou kree enn brand consistency. Ki mo koze kan mo fer lasesion lor branding, lor staff, zot bann semiz, pantalon, iniform ki zot porte, ek plin dot trik. Si zot pe organiz enn event ek zot pe anvi servi zot bann kouler, li tre for, tre probab ki zot pou servi sa bann kouler la. E mo ankouraz zot pou servi li parski zot pe kree enn brand consistency. Ek dimoun pou trouv sa, pou rekonet zot. Alor, pou an termine, kifer mo pe koz kouler, mazinn de brand, Coca-Cola ek KFC. Ki kouler zot trouve? Alor, mersi tou lemonn pou sa ti video ki zot inn gete. Ek mo ankouraz zot like, share ek subscribe lor mo platform YouTube, Facebook e Instagram. E mo pli aktif lor YouTube e Facebook. E pa bliye al check mo sit, inskrir zot lor la parski ena ankor boukou plis konteni ki sa ki zot trouve aktielman. E mo ti a kontan gagn plis feedback ar zot osi. Zot kapav drop mwa enn ti email lor info@startupmoris.mu. Mersi e a la prosenn.